Happy birthday to you. Mag-blow pa kanya pag mag-blow. Asa ko? Ayaw pa ba? Okay. Mama ka nag-wish. Kablang ka na like. Kablang ka ni Carl. Si Ate Jo. Ate Jo. La, di man maano. Hindi ko gano'n na yung palda. Ano mo? Oh my God! Wow! Oh my God! Thank you! Asa ka nag-thank you? Thank you! Thank you, Auntie Inday! Thank you! Thank you, Chay! Dodong! Tagaan mo sila og kuan. Dara o, tagay sila. Ay, hatag kang Dodong o kang Kay Boro lang tatad na po karon. Dara, balik na dito kay picture ka na. Is this yours? 100. Oh no, this is mine. Go on na! Mine away, go! Shots. Hello! Hello, kuya! Wow! Hello! Wow! Kuya, mama, wala kita! Gikan lang. Dancing to me. Tingog. Oh my God. Gikan. See? Yun, What manalo God? ko, di ba? Hello, oy. Hindi ko ka nang yun, awa. Lang. No. Gikan. Ang buto. Thank Thank you. Thank you, Kai. I say God instead of Thank you, sa. Oh my God. Hala, wala. Hoy! Read daw. Kang. Oh, basa sa. Masahe. Thank you. Masahe daw. Uy, Henry. Okay. Shit. Something happened. Yo. Kita na ka, bebe. Balik ka naman sa mall. Ito lang na Stapler. Open na, open. Okay, open. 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 Good ako stapler. Bigay ka tututsin niyo, be. Shut up, ulan. Paano na ako ni pag-uli? Okay lang. Meron ako. Wala, ikuan. Wala, pero magitag ko. Sabang ulit ka dyan. Miss, dili ko nag-sunlight ang Miss and Harry. Ito, okay. Ano? That's your thing. Bro got humbled. Oh my God. Oh my God. Wow. Lunchbox. Para pag mag-grade mo na. Ano na, wala din yun. Thank you. Thank you, Kai. Napak. Apa? Makeup na ba? Asa ka na, pwede lang. Ha? Ay, eraser. Nakatanggal kang naman eh. Tip ko. Tip ko. Hello. Lawa man din, napindot. Bang, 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 bang. At least, hindi ko nag-sound like a Michelle Harry towards me. Uy, lapo din. Kaupo, pag mag-pack akong bayan. Name the goat. Wow. Para. Thank you, Kai. Tigit sa. Ate Hima. Na-overwhelmed na siya sa mga regalo. Wow. Malat na pa, 100. Balikan. Wow. Sige, suntil. Sige, suntil. Thank you. Asa ka, thank you. Ganda sa Lazada. And, Sorry ha kay. ni Siri nakadungog ba, amang? Thank you. Van.
pag nadawag wala ko patay karon sulod karon. Lord, sa Nagpray. Pasensya, Lord God. Salamat sa blessings, Lord. Yung ginahatan mo matag-adlaw, Lord. Salamat sa mga hands, O God, Lord, na nag-prepare sa food para sa birthday ni Erica, O God, Lord. More birthdays to come, O God, Lord, para sa among Erica, O God, Lord, sa iyang 5th birthday and more birthdays to come. Lord, among gipasalamatan ang tanan, Lord, na mga blessings na imong gihatag sa among pamilya o sa tanan, Lord, ng mga katuigan na mga abot. O tabunin mi sa mga mili nga tugo, Lord God, o kaning food na among pagkakaunong lugar, sabay-sabay, O God, Lord, na maghahatag og dugang kabasko sa among panglawas, Lord. Among gihala diya kanimo, O God, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wish na. Happy birthday, Erica! May the Lord God Bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. wish ka niya. Happy birthday, Erica! Wish in your mind. How old are you, Erica? Wish in your mind. Wish in your mind. Blow Blow the candle. Yay! Napa isa? Napaiso. Wish in your mind before you blow the candle. Mura yung correct. Wow! Okay. Yay! Happy birthday! Thank you kasi. Dali, sige, tagayin mo. na. Mga friends. Gifts ate. Gift. Tagayin mo mga friends o group dance. Dali, ako first. Sila lang. Nagkanta po na ko ano, nagkanta po mga Live. Live. Ayun. Ano to? Nawa man. Thank you. What's that? Okay, I'm let me see it first. Open the sky. Lay. I-play na sa balik ko. Wow! Wow, dagonan niya yung gift. Uy! sit kayo. I-play na sa balik. A lot of gifts. Ay di. Sit kayo pa kanta ko sulod. Lisod ko. Naka-open ka? Ano ya gali? Chap chap. Sit magkuha ko daan sit mo. Ani ra ba to si Sabrina ganahan og. Yes! It has something! Goodbye na ako. I-open sa Sit, tungtupat si kwanto niyo. Oh, that's mine! I Ato ba? didn't like that one. Wow! Ay, nahulog! Nahulog! Wow! What do you want to say? Sa unsa imong i-say sa naghatag sa mga gift? Isa na gift sa imong gift kinsa? Nay, pangalan mo Nay. Wow, na thank you everyone. Dito. Thank you, everyone. Wow, i-change clothes na yun. Dali, pag-ilis na. No, ingaw ka lang. Oh, dito sa chair, dito sa chair. Dali, oy, dali ba?